Pleser o'r mwyaf yw cyhoeddi mae Prif Gyfansoddwr Eisteddfod yr Urdd Sir Gaerfyrddin 2023 yw Gwydion Rhys o gylch Bangor Ogwen, Rhanbarth Eryri. Ac mae criw Theatr Ieuenctid yr Urdd yn awyddus iawn i ni gyd i adnabod camp Gwydion drwy bawb i ailadrodd y geiriau hyn. Urdd Gobaith Cymru. Urdd Gobaith Cymru. Gwydion Gobaith Cymru. Gwydion Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Llongyfarchiadau mawr iawn i si Gwydion. Mae Gwydion yn 20 oed ac yn dod o bentre Rachub yn Dyffryn Ogwen. Mae'n gyn-ddisgybl ysgol gynrydd Llanllechyd ac ysgol Dyffryn Ogwen Bethesda, ac ar fi'n cwblhau i ail flwyddyn yn y Coleg Cerdd Brenhinol yn Llundain. Cyn mynd i'r coleg, fi oedd yn hynod y ffodus i gael gwersi cerddorol yng nghanolfan gerdd William Matthias Caernarfon ac yna yn adran iau Coleg Cerdd y Gogledd ym Manceinion. Dechreuodd Gwydion gael gwersi piano gyda Sioned Webb pan oedd yn 6 oed, a gwersi cello gyda Nicky Pierce pan oedd yn 7. Ac mae wedi bod yn gystadleuaeth cyson yn Steddfod yr Urdd dros y blynyddoedd. Mae wedi cyrraedd y 3 ucha yng nghystadleuaeth y Fedal Gyfansoddi deirgwaith o'r blaen. Ac os ych chi'n meddwl bod y wyneb yn gyfarwdd, Gwydion ddath yn ail ar yr union lwyfan yma yn y seremoni hon yn Nimbych y llynedd. Tipyn o dalent. Ac mai cyfansoddi sy'n mynd a'i fryd bellach, mae e dal i fwynhau cyd chwarae, ac mae'n aelod brwd o Gerddorfa Genedlaethol Ieuenctid Cymru. Ac ym mis Awst, mi fydd yn cynnal sesiwn gerddorol ar y cyd a'i dad, Rhys, ym Mhabell Oncor yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Felly, os ych chi yn yr ardal, newch yn siŵr bod chi'n mynd draw. Hoffai Gwydion ddiolch o galon i bawb sydd wedi helpu ar ei daith gerddorol hyd yn hyn, ac am daith mae wedi bod.